Ia, Tom dwi o Swig Smoothies a dwi yma heddiw yn M-Smac efo Llwyddo'n Lleol i reid cyfweliad i Dillad Arfordir. So, gyda boys, o lle gathoch chi'r syniad am Dillad Arfordir a be yn union ydy Dillad Arfordir? So, nath arfordir ddod o be oedd o, ysgol de. So, Welsh Baccalaureate yn ysgol. Ac oedden ni jyst gorau wneud o ar gyfer y gwaith de. So, ni byth yn meddwl os ni wedi wneud o'n bywyd go iawn na. Ac dwi'n meddwl nath ni edrych i fewn i'r marchnad ar y pryd. Nath ni weld tona dim byd o, tona'm llawer o dillad Cymraeg fel brand go iawn de. Chdi efo cwmni oedd o'n y slogans a felly, ond hwnna dim brand go iawn y Cymraeg. A wedyn fanna lle ddoth yr syniad o, nath ni weld o, a wedyn nath ni fynd amdano fo. Ac yr syniad ma'na llwyth o busnesau newydd i cychwyn do. Oes. O hynny ti anna chwech dosbarth dwi. So, blwyddyn gynta? 6-1 dwi'n 6-1 ia. Ac hynny, 4 mlynedd yn ôl. Ond y syniad oedd y hynny de. So nath ni'n dechrau wneud y cwmni gawn tan 2019. So oedden ni'n blwyddyn cyntaf coleg. Oes. Oedden ers hynny, da ni wedi bod yn ffynnu. So, sut mae'r busnes wedi datblygu ers i chi ddechrau Dillad Arfordir? Nath o ddigwydd, nath o eistedd lawr do. Mi o'na 5 pan o'n i'n dechrau a nath o'n i gyd fatha ysbrydoliaeth i colega a falle. A wedyn, o'n i yn y siwnd i Bangor, nes i'n Lerpwl, ond oedden ni'n byw hanner milltir o'n gilydd. A dyma ni'n sylweddoli, ti eisiau car ymlaen efo'r Arfordir, a dyn nath o ddau ni car ymlaen, a dyn cynnig, dwi'n meddwl nath ni gychwyn o hynny dechrau 2019, a dyn yn yr ha, wedyn nath ni eistedd lawr a dweud beth da ni eisiau gwneud efo hyn, sydd fath o dillad, pa gyfeiriad da ni eisiau mynd i, a wedyn, fel yna nath o gyd dod i siap, lle. Dwi'n meddwl nath ni, wrth gwrs nath ni cychwyn efo crysau tŷ, ond... Rhinifia gwyn, de. Ie, orydd, arfordir, lliwia tonna, felly, a wedyn nath ni cychwyn meddwl, oce, mae Cymru efo llwyth o lliwia o'n gylch ni, nath ni ddod o be, crysau tŷ efo 9 lliw gwahanol. A wedyn, nath ni'n gweithio'n dda. Nath ni'n werthu gyd stori, nath ni'n brynu. Ond dyma ni'n sylwi wedyn, oedd ni'n rhywbeth arall, ie. Ia, hoodies neu fleece neu rhywbeth felly de. Ond siwr, mae'r lliwia ar y dyluniau i gyd di dod allan o'r enw arfordir. Mae'r brand di cael ei wneud, di cael ei syniad, di cael ei wneud ar Ynys Môn, yr arfordir yn cael ei amgylchynu Ynys Môn, wedyn dwi'n meddwl dyna mae'r enw a'r dyluniau da ni wedi cael ei wneud sy'n cael ei roi ar y crysa a'r hoodies a falle yn cael ei adlewyrchu yn y ddillad ydy, y dyluniau ni. A wedyn, bych chi'n gwybod, mae'r lliwiau i gyd i wneud efo either y môr, y mynyddol, mae'n lliwiau twy, lliwiau gola, mae'n bob dim, de, wedyn. Efo rwan, da ni wedi rhoi, di rhanneru, ti wneud sub-brands do. So da ni wedi datblygu yn y ffordd yna, da ni efo 4 is-brand gwahanol, outerwear, casualwear, gymwear a beachwear hefyd de. A dyn mae Sion yn ei outerwear a beachwear, a dyn dwi'n neud y casualwear ac y gymwear. Ac da ni eisiau datblygu mynd i fewn i marchnadau gwahanol wan, mewn ffordd. Ac dwi'n meddwl nath ni wneud marchnad ein hun mewn ffordd yn rhoi Ynys Mon, pen llun a balli ar dillad. Nath hwnna weithio'n dda, dwi'n meddwl. A wedyn, dwi'n meddwl, wneud hyn o'r tos am llawer yn Cymru ar y funud. So, mynd i fewn i is-brandiau gwahanol, a wedyn, dwi'n meddwl, gobeithio wneud o gweithio de. So, be ydych chi'n meddwl ydy'r manteision o dechrau busnes yn Gwynedd y Môn? Fel mae Sion i ddweud, wrth bod ni'n Gymraeg i ddechrau fwy, yn positif dydy. Da ni'n ofnadwy o brod bod y iaith Gymraeg ar y dillad ni. A dwi'n meddwl, rhwng fforma gen ti fwy o fatha ti'n sefyll allan mwy, dwi'n meddwl, sa ti'n mynd i Llundain, Lerpwl, Manceinion, ti'n person bach o ti de. Wedyn, y fama, ti'n neud rhywbeth o pawb yn weld o, nes ti'n share fo, nes ti'n rhannu fo'r Facebook, Instagram, a pawb yn weld o, cos sam llawer o bobl rhwng ffordd ma'n agos i'w peth allu, ond mae'n mynd i tyfu'n hawdd. Fel dwi'n dweud, sa'ch ti'n mynd i dinas o fath person bach fysa chdi, a sa'ch chi'n gorau gweithio hyn dod gyletach i gael i fyny na i
dod i competio efo'r bobl mawr. Ond dwi'n meddwl, gan bod ni wedi tyfu rhwng fforma, da ni un o'r ucha rhwng fforma rwan, a da ni'n medru competio efo'r bobl yn y dinasoedd mawr ma, sa fi'n dweud, cos bod ni'n unigryw yn un ffordd, bod ni'n Gymraeg i ddechrau fwy, a bod ni efo'r Ynys Mon ar y dillad hefyd. Wel, mae o'n hefyd, da ni'n gwybod mae yna cymunedau Cymraeg ar draws y byd hefyd, a i nhw gallu gweld brand Cymraeg yn trio neud o, wnaeth nhw prynu fo hefyd, fel da ni wedi cael rhywun o America, Dubai, Australia hefyd, de. So, mae yna cymunedau ar draws y byd, a dwi'n meddwl bod hynna'n helpu fyd. Y pandemig, wrth gwrs, oedd o'n adag rili anodd i lot yn ni, ond sy'n nath o effeithio chi? Nath o effeithio ni mewn ffordd da, dwi'n meddwl. Oce. Da ni'n meddwl siop, so da ni, mond ar y we, a nath hwnna gweithio i, yn rili da ar gyfer ni, nath ni fynd o, nath ni cael increase o fel 233% yn sales. Ac hwnna'n ffigur mawr ar gyfer ni yndi. Pryd oedd ni mynd lockdown yn mis Mawrth? Mis Mawrth, ia. So oedd manufacturer ni, doedd nhw'n methu gwerthu dillad, pethau fel hyn, bob di fod wedi newid i PPE. Wedyn doedd ni methu cael mwy o dillad i fewn o mis Mawrth tan mis Mehefin falle. Ond ar ôl mis Mehefin ymlaen, athon ni bonkers o mis Mehefin i mis Awst, na chi? Ia, 2 mis. Gam ni mwy o ordor yn y 2 mis yna na gam ni blwyddyn cynt, sori. So 2019, da i gyd. So dwi'n meddwl, gan bod ni'n rhoi pethau ar Instagram, roed pobl yn gwisgo'n dillad ni pobl yn am dro, dwi'n meddwl dyna nath a rhoi lluniau fyny, dyna nath fatha hybu fo i bobl prynu mwy o mis Mehefin i mis Gorffennaf. Ond na, fel mae Sion wedi dweud, mae wedi bod yn positif iddyn ni'r pandemig. Ella o mis Mawrth i mis Mehefin tra ni methu prynu mwy o ddillad i fewn, oedd o'n negatif. Ond o pob yn yr un sefyllfa, pob methu cael pethau i fewn o falle. Ie, tra ni'n rhaid siŵr be i wneud na. Na. A tra ni'n gwybod os ysa yr manufacturer yn cario mlaen ei dillad. Fel Sion dweud, nath nhw'n ei PP, a wedyn ni we were pulling our hair out y tipyn doedd. Oedden ni'n ddim yn siŵr lle fysa ni yn mynd i nesa. Ac diolch byth nath yr manufacturer dod trwad yn diwedd. Llwyddianna arfordir, dwi'n siŵr bod yna llwyth onyn nhw, ond be ydy'r prif llwyddiant ydych chi'n teimlo ydych chi wedi cael? Ni'n dweud y fleeces gwyn hynna sydd ydy'r llwyddiant mwyaf da ni wedi cael. Ond hefyd, beth ti'n gweld yma ydy'r arfordir Ynys Mon, a oedden ni efo un hefyd arfordir Penllyn, doedd? Oedden. A oedd hynna'n llwyddiant fyd, de. Bob un di bod yn llwyddiant yn rhaid i fy mwyn ei gilydd, lle. Da ni wedi cael rhai crysa ti, toedd? Do, rhaid i gwerthu gwbl, ond mae'n learning curve, toedd ni gyd, toedd i blaen ni beth sy'n gweithio, beth sy'n dim yn gweithio. Da ni'n gwybod beth mae'r pobl eisiau yn awyr amser. Na, weithiau ti goro gesio be mae pobl eisiau, dwt. Hynna di peth mwyaf challenging amdano o, de. Dyna pam da ni wedi torri'r sub-brands o'n de. Bod ni mae'r ddau yn ei, gyda ni ddau sub-brand yr un, da ni'n gwybod, da ni eisiau concentrate ar y sub-brands yna, lle, so na mae hynny'n well iddyn ni dydy, really. A da ni'n cael mwy allan wedyn yn da. Llwyddiant arall, dwi'n meddwl, bod ni'n hybu Ynys Môn, hybu Cymru, hybu'r iaith Gymraeg, gyda'r iaith Gymraeg ar y dillad. Mae'n mor bwysig bod ni efo'r iaith Gymraeg ar y dillad. So, da ni'n unigryw, da ni'n gwybod pam ar lwcus ydyn ni, bod ni efo'r iaith Gymraeg, lle. So, dyna pam mae ar y dillad gyda ni. So pwy ydy cynulleidfa chi o ran, ydy o'n merched neu hogia, neu os a specific age group da chi'n targedu fwy na ella'r lleill? Lot o bobl dwi'n mwy ydy'r, da ni'n sbio ar bobl sy'n prynu dillad ni. Mae'n bod math o bobl yn prynu dillad ni. O bob oedron. Fleeces, maen nhw'n apelio i pobl mwy hyn. A dyn, da ni efo crysa ti apelio pob wedyn. Ie, pob, rili. Ond mae'n dibynnu ar y design ynddi, arfordir Ynys Môn. Mae pob o bob oedron eisiau. Ond dwi'n, da ni efo'r 4 is-frand fel oedden ni'n dweud. Outerwear, gymwear, beachwear, a casualwear fyd, ac da ni'n apelio
i farchnad mwy iawn. A mae hynna'n helpu'n tydi. Da ni efo pobl fitness fanatics a bod yn fel yna eisiau gychwyn prynu stwff. Mae'n siŵr yn dechrau, oedden ni'n tueddu pobl lleol. Pobl yn 16 i 25, swn i ddweud hefyd. Cys, mond t-shirts o gynnu ni. Wedyn, oedran ni, mae'n siŵr, oedden ni'n concentrate mwy ar nhw, doedd. O'r ei lluniau o ni oedd ar yr wed. Oedden ni'n rhoi rhywun 50 neu rhywun anafol lle. Ond, dwi'n meddwl, dwi'n siŵr 16 i 25, ond rwan, gyda ni bo math o bobl yn brynu. So boys, pa brosiecta sgen arfordir ar y ffordd a lle sa'ch chi'n gweld eich yna mewn 5 mlynedd? So, be di'r dyfodol agos o be di'r? Mae hwnna'n cwestiwn anodd yndi. Da ni'n gwybod sydd eitha dyfodol, ond dwi'n meddwl, o'r ydyn ni'n gallu concentratio ar steilin hynna'n mewn ffordd. Gobeithio fydd y dyfodol yn dda. Gallu, ehangu ar yr is-ffrandiad da ni wedi cychwyn o anda. Dwi'n siŵr y cwestiwn, neu'r atab o'n i dyd ar y cwestiwn yna i bob, dwi'n meddwl tyfu ac fod yn brand uniongyrchol i Gymru, dwi'n meddwl ydy'r y gol, mae'n siŵr de. Ond mewn 5 mlynedd, dwi'n meddwl just tyfu a gweld lleithu. So'n ni'n gwybod, blwyddyn dwytha, o'n i'n meddwl so'n ni hefo siop ni, hefo mwy o gynnyrch chwan, ond gan bod y pandemig di effeithio ni, da ni'n gwybod beth sy'n digwydd yn y dyfodol agos. So, tyfu. Ydy ddata gyn ni, ni fe? Fyna'n clas. Da ni'n siarad am tyfu, siarad am siop a bod yn hwnna. Unwaith mae'r pandemig drosodd, fe pob eisiau mynd i'r siop, so eich fydd yna llai o sales yn dod trwy yr we, ond eich fydd rhaid i ni mynd i bach mwy mobile wedyn. Ac yn olaf, oes gennych chi air o gyngor i pobl ifanc yn yr ardal sa eich isio dechrau busnes eich tebyg i chi neu unrhyw fath o busnes, really? Dwi'n meddwl, beth swn i ddweud yn bersonol di, go for it, dwi'n dweud yn ganwaith hefyd. Just go for it, oedden ni syniad o de, ar gyfer yr Welsh Back, a 4 mlynedd wedyn, da ni efo cwmni di sefydlu'n iawn lly. Efo wefan, da ni wedi cael llwyth o gyfleon gan gwahanol math o bobl. Da ni wedi cael swyddfa gan Enterprise Bangor, da ni wedi cael swyddfeydd gwahanol allan o'n efo llwyth o gyfleon. So dwi'n meddwl, advice gorau fe drafod i just go for it, a da chi'n gwybod lle eithi, lle neith y busnes fynd yn y pen draw lly. Mae'n siŵr advice gan y fi, fes ni'n deud bod yn professional fyd, y ffordd ti'n siarad efo cwsmeriad yn wahanol i ffordd ti'n siarad efo y suppliers a bod dim hwnna, a hefyd bod yn consistent yn y ffordd o'r brand. Fel da ni'n arfordir, da ni'n trio cyfleu hynna, gyd o'r lluniau a bod dim hwnna, so consistency fyd. Cool. Nice one, boys. Diolch i Sion. Diolch yn cael. Diolch yn cael.